COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hand in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Surngen khuate komh khuabawi Pu Chan Hre rian phuahpiak dingin khuami nih cozah sinah an hal. AA hriamtlai phu nih Sami pawng ah khuami pakhat an tlaih. Union Election Commission nih UDP party cu thimnak ah i tel kho ti lo ding in ca an chuah. Tualchung thawng ka rak chim lai. Surngen khuate komh khuabawi Pu Chan Hre rian phuahpiak ding in khuami nih cozah sinah an hal. Thantlang peng Surngen khuate komh khuabawi Pu Chan Hre cu a ṭuanmi le a tuahmi a dik lo caah khuami hna nih a rian phuahpiak ding in cozah sinah nawl an hal tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in a inn hrawhpiak a tongmi Pu Cin Thawng nih Pu Chan Hre hi kan khua ah buainak a chuahpi lengmang caah khuami kan i rem kho ti lo. Cun amah nih khuami a kan ṭhawlmi hi kan dihlak ah inn dawng 11 kan si. Mi a fial hna i a kan velhter. Cun keimah ka inn hrimhrim zong hi an hrawh dih cikcek. Nihin tiang remh loin ka um. Kanmah zong khua ah kan kir ngam ti lo caah kan zaam dih cio hna. A kir zong kan kir ngam ti lo. Kan kir a si ahcun a bawh in an kan bawh i kir ngam lo dirhmun kan si tiah The Hakha Post ah a chim. Cathanh an chuahmi chungah thonghnih pakul August nihra suimilam 11 tluk ah Pu Chan Hre nih Surngen khua mino pakul fai i sawm in Pu Cin Thawng inn ah an luhhnawh i a inn ummi Pu Lian Mang cu fak taktak in hliam a tuar, a ha a kiak. Cun thonghnih pakul August ni 11 suimilam 4 tluk ah Pu Chan Hre fialnak in mino minung 33 hrawng nih Pu Van Peng inn ah hriamnam he an luhhnawh i Pu Van Peng cu an velhnak ah a hnakruh pahnih a kiak. Cun hi ni suimilam 11 tluk ah minung mino 40 fai nih Pu Cin Thawng inn cu lung in an chiah i a inn a rawk dih lawng si loin amah zong hliam a tuar tiah aa tel. Cun inn dawng dawng 11 an ṭhawlmi hna kong he pehtlai in an kan ṭhawlnak a ruang bik cu lampi kong ah a si. Cozah nih lampi caah bawmhnak an kan pekmi hi Tisan bi in Surngen lei ah mengthum a si. Tisan bi le Surngen kar hi meng nga fai a si i mengthum lawng ṭuan ding a si. Cozah lei nih cuka hmun cun nan thok lai timi ning in thok ti loin Surngen khua in a thokter hna. Hi bantuk in a ṭuanter hna caah tisan bi an lung a tling ti lo. Hi bantuk in an timhmi hi an duh lo caah cozah he an cawlcang lai an ti i atu bantuk in an kan tinak hi a si tiah Pu Cin Thawng nih a chim chap. Surngen khuate komh chungah hin Surngen, Tisan A, Tisan B le Santung khua hna an i tel. Lam ruang lawng ah si loin Pu Chan Hre hi khuami hna nih khua tangka kong he zong tazacuai le cozah sinah report an tuah tiah theih a si. AA hriamtlai phu nih Sami pawng ah khuami pakhat an tlaih. Chin ramkulh thlanglei Laitlang Paletwa peng Sami khuapi in menghra hrawng aa hlatnak Cetmai khua ah khuami kum 24 upa Pa Dong Aung cu ti aa kholh lio ah AA nih an tlaih i an kalpi tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Minister Pu Su Htet nih an tlaihmi hi Cetmai khuami a si. Kan sin ah thawng an kan thanh ning ahcun khua in mengthum hrawng aa hlatnak tiva ah ti aa kholh. Ti aa kholhnak tiva ah AA hriamtlai phu cu an ra i an tlaih. Cun AA zong hi tilawng in an ra i riahcaw phurh ah a kalmi an si tiah The Hakha Post ah a chim. Atu khuami an tlaihnak tiva hi Cetmai khua in mengthum hrawng aa hlatnak a si. An tlaihnak zong hi zanlei suimilam 4 tluk ah a si tiah khuami pakhat sin in thawng kan theih. Khuami tlaih le khih hi atu lalek in a um ti awk a si. Zei ruang ah dah an tlaih i an kalpi hna ti kan i fiang ve lo. An tlaihnak tiva hi Cetmai khua in mengthum hrawng a hlatnak hmun a si. Hi a tlaitu hna zong hi AA hriamtlai phu an si ko tiah khuami pakhat nih The Hakha Post ah a chim. Paletwa peng chungah hin AA le cozah ralkap hi a liamcia kum 2015 lio in an i kap cang i nihin tiang an kap rih tiah thawng kan theih. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Union Election Commission nih UDP party cu thimnak ah i tel kho ti lo ding in cathanh an chuah. Hninsi party tiah mi tampi nih theihmi United Democratic Party UDP cu ramkhel party sinak in Union Election Commission UEC nih 2020 October ni 17 zan ah an hrawhnak le an hnonnak ca an chuah. UDP hi ramkhel party sinak register tuahnak lei upadi he aa kalh caah Election Commission hna meeting an tuahnak ah lungtling in an hnon ca an chuah hi a si. Atu bantukin hnon le hrawh a si caah 2020 kum Myanmar ram party tling democracy thimnak ah aa zuam ding UDP Hluttaw palai pawl cu i zuam khawhnak nawl an ngei ti lo tiah UEC nih cathanh a chuahmi chungah aa tel. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh Hakha peng UDP party lei chimphuannak nawlngeitu Pu Ni Hu nih kanmah lei cun zeihmanh tuah ding le cawlcangh ding a um rih lo. Kanmah lei zong Central lei sin in zeihmanh thawngthanh le tuah ding chimmi a um rih lo caah zeihmanh kan chim kho rih lo tiah The Hakha Post ah a chim. UDP party hi a liamcia kum 2015 Myanmar ram thimnak ah Myanmar ram chung Hluttaw mehmun hmun 41 ah an i zuam i hmunkhat hmanh ah teinak an rak hmu lo. Tutan thimnak caah Myanmar ram huap in Hluttaw palai minung 1143 aa zuam ding zong an si tiah kan theih. U Kyaw Mint hi UDP party a dirhtu a si i tutan Myanmar ram thimnak i a lut ding Hluttaw palai pawl caah tangka 12 billion hman ding in timhlamhnak a ngei tiah kan theih. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net thawng kan chimmi cu hi vial hin kan ngol rih lai. Bimang Hlei Ṭial ka si.